I lawr y stryd y ffynon, mae Cyngor Sir Gwynedd yn ail-wneud y lôn oherwydd nad oedd y lôn yn wastad gynt. Dy Sadwrn mi oedd yna fws yn mynd heibio, ond mi grafodd y polilitrig a tholcwyd y bys a thynwyd peth o'r paent. Dydd Llun fe aeth yna lori fawr i lawr y stryd ac fe aeth i mewn i'r twll. Yn stryd fawr mae un siop wedi cael ei addurno yn barod at y Nadolig. Wrth ymyl cae orwedd, bu bron iawn i ddamwain ddigwydd rhwng car a thractor. Hefyd, mae fandaliaid wedi bod yn malu ffenestri a ffoteli ym Mhen y Bryn. Mae Mr a Mrs W.O. Jones Garnedd wedi rhoi bwtis i'r hen bobl Plas Afan mwyn iddynt gael pleser o wylio'r adar bach yn eu cywyll. Diolch yn fawr iawn i Arwel am y newyddion lleol. A rwan beth am symud ymlaen at dosbarth 2 a cael stori am Winc y Dewin gan Rhiannon. Dewin oedd Winc, dywedodd Winc wrth Himlin. A'r hosan y fan... Lleisia newydd i ni falla, ond mae stiwdio darlledu radio'r Garn wedi bod mewn bodolaeth ers 3 blynedd bellach yn ysgol gynradd Nefyn Llŷn. A cwmni proffesiynol iawn ydyn nhw hefyd, yn darlledu i'r rhaglen amrywiol o newyddion a straeon bob pnawn Gwener i'r gwrandawyr astyd, sef plant yr ysgol. 2 o'r genod o'r dosbarth ucha sy'n cyflwyno ac yn dewis yr eitemau, gydag ambell i awgrym gan yr athrawon falle. Nid gwaith creadigol mon o'i gyd chwaith, mae yna rai sy'n cael cyfle i ddangos eu medr technegol. Pawb yn cael cyfle i marfer i ddawn a'i ffansi. Ond ni daeth yn ôl, byth wedyn. Neithiwr Efi Beryl yn holi Mr Ivan Jones. Ac rydyn nhw'n cael clywed y sgwrs rwan. Ydy'n clywed bod chi wedi bod efo'r goet fawr do? Do, mi dwi wedi bod yn dreifio choet fawr pan o'n i'n ifanc iawn. Ydy'n cofio un tro, hynny ar ddydd Sadwrn, pan o'n i'n 20 oed. Mi ges i air wedyn gyda rhai o'r darlledwyr oedd yn cymryd rhan yn radio'r Garn. Da chi'n cyflwyno radio'r Garn, dydach? Da chi'n mwynhau y gwaith? Ynddo. Pa mor anodd ydi cyflwyno eitema? Wel, yn y marn i, dydy bod anodd o gwbl i fi. Da chi'n gorfod sgwennu stwff i lawr? Na. Da chi'n ohebydd o llithfaen. Sut da chi'n gwybod y gwahaniaeth rhwng stori a newyddion? Wel, mae newyddion yn rhywbeth byw o hyd, ond dydy stori ddim yn rhan amla'r gwaith. Be di'r newyddion pwysica o llithfaen sos yma? Wel, dydwch bod na rhywun yn prodi, a hefyd eira ar y reil. Eira gyntalenni, mae'n debyg. Yeah. Da chi dda hefyd yn cyflwyno. Pa mor anodd ydi o? Dydy o, wel, yn y marn i, mae'n beth digon hawdd just cario ymlaen fel da chi'n gallu gwneud, fel da chi'n gwneud y pethau fyny a fel mae'r eitema'n dwad. Da chi weithio'n cael y newyddion braidd yn hir a rhyw eitema di'r plant dim isio? Yndan, pa fydd y plant ddim yn methu cael newyddion da iawn, maen nhw'n mynd i chwilio am farwolaeth a genedigaeth, a pan fydd y peth yma ymlaen ar Radio Garn, y plant yn mynd i ddechrau gwneud twrw. Wel, dyna wedi gweld rhan o radio'r Garn. Beth arall da chi'n gynnwys yn y rhaglen? Wel, mae yna farddoniaeth, cerddoriaeth dod mewn weithiau, ond mae'r patrwm at ei gilydd straeon plant yna. Sut mae'r plant yn mynd ati i gasglu'r holl stwff yma? Wel, mae'r rhai o'n nhw'n pentrefi i hunan, yn holi ac yn stilio fel dyla gohebydd da fod. Ac yn dwad ar newyddion i'r ysgol efo nhw, ar fored Gwener. Faint o les ydy hyn, da chi'n meddwl i'r plant? Mae gen i ffydd mawr nhw'n ydych chi. Mae o'n rhoi lot o ymddiriadaeth y plant. Mae o'n ei dyfnhau nhw yn ei cynefin lle bynnag mae fan nhw. Mae nhw'n dod i nabod i pobl yn ei hardaloedd. A mae iaith lafar nhw, a dwi'n rhoi dipyn o bwys ar iaith lafar. Mae iaith lafar nhw'n stwytho'n sgil hwn yn sicr ynddo. Mae nhw'n cael cyfle i siarad a mae nhw'n licio siarad ydyn. Da chi'n meddwl na paratoi gohebwyr ar gyfer heddiw, da chi falle? Wel, faswn ni'n dweud hynny, ne? Ond da licio meddwl bod plant yr higil, lle bynnag yr anw felly. Mae mwy o bwys ar y gair llafar bob dydd, faswn ni'n dweud, telefons a phethau debyg. A dyna fo, da chi rhoi mwy o hyder iddyn nhw a maen nhw'n dod yn ystwyth yn y gair llafar.
bod y plant yn amlwg yn cael llawer iawn o sbri allan o hyn, ydy o ar draul gwersi ffurfiol? O na, di, yn sicr. Mwya'm byd o bethau tu allan i'r ysgol, dewch chi i'r ysgol. Gora'n byd fo'r ysgol hon o bob amser. Os di'r ysgol yn adlewyrchu y byd tu allan i ni, mae ar ei mantais bob tro fyddwn ni'n dweud, ynddo. Na, does na ddim cwestiwn o anwybyddu pethau ffurfiol. Wedi'r cyfan, mae yna ddigon o ffurfioldeb yma. Da chi'n trin iaith, mae yna iaith ym mhob man. A da chi'n mynegu chi yna, dyna sy'n bwysig mewn iaith, swn i'n dweud. Wel nawr, mi an i morfa efo Brenda, a mae Brenda am sôn dipyn bach am y tywydd. Mae'r gaeaf yn dod ac mae'r tywydd mawr yn cyrraedd. Eleni, maent yn dweud ein bod am gael gaeaf trwm. Dydd Mawrth ar y